Waduh, pasang tapik, pasang tapik kang kaula. Tansah angaturaken pangastungkara, lamakané tan keding sot-sot upadrawa jeng serindané. Modél-modél jeneng jelema teka. Sang apa kalanganta, sang apa iwa dasa nama? Saking lingwannya apa parajananmu dateng kéné? Wah! Pasang tapik, yayati king aran sira Gatut Kaca. Saking Pringgandani Raka Wali. Uci madan Gatut Kaca uli Pringgandani, iya, iya. Tujuan cai mai? Sawétaning ana pakon ikanang ibu, sawétaning yayah ing ulun tosin penawa angwangun kudang swaja karya. Mémén ci urip mai, nanang ci urip sang penawa ngai-ngai. Iya, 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 iya. Ah, pasti Rejuna lah panakné, Bin. Rejuna, tampané nandel ci teka buin. Nyén nanang ci, Rejuna? Papan Rejuna, Raka. Nyén? Bima Séna. Bungut ci mabarak kéné pasti ci mabuk né. Kudang kerak sama ci bir nak ai. Pang ci nawang diarap ciné Bima Séna pasang apa pasang kabéh. Sebab siapa nak ciné gedé. Bék-békan kuping cia, Bima Séna lelaki sungguh setia dengan istri di rumah. Satu istri cukup, hitam putih sama saja. Nyén adan mémén cia? Raksasi Dimi, Raka. Ya Dimi, iya, iya. Dadi Melayu. Nyén adan cia, tiang ada baca. Nyén adan mémén cia, I Dimi. Golem. Tiang. Siakulah panak tu. Tiang kenten uning. I Ratu wénten ngejang saham rika. Mangkin tarik kénten. Golem. Tiang. Lek yakin siaku. Kayun I Ratu, omongan jema. Oh, tiang ngomong alit, yo, yo. Sampun, yo, dugas tungai, tu nyamat kén tiang. Neng gerosan tu, ah, balik, balik. Aduh. Kelang do ijo-ijo nigtig tangkah. Ngraosang awak paling jujur, ngraosang awak paling suci. Brut asal bangkén méngén bontuté. Nu jeli melah makilit di awaké. Brut asal cenana bontutné mirip. Tanpa ada nani ledu. Waduh, pasang tampil kau tangan, tangan, tangan. Gaduh aja, sadéra bapa. Aksama kena yayahmu, yayah iki, natan weruh lawan kita. Waduh, sadéra, sadéra bapa. Gaduh aja, kadiang paran. Mémén ci Dimi kénkén kabarné? Aduh, yang ibu sekarang makin montok dan legit, Bapa. Sawétaning yang ibu setata kursus fitness iki. Waduh, Dimi. Di mana di kau, Dimi? Dimi, aku rindu sama kamu, Dimi. Sila pendé. Tualen ngaduk satak. Sing tawang Bima Séna kasmaran iki. Ngaduh aja, kadiang paran. Lah kita pepareng lawan yayahmu, lumaku aning kunang sayodaya. Tansah bipraya minang ratna takesi pinaka sedin sanakmu kirang Bima. Waduh, tadah likalaning bayu atur lian Matopati. Nataning anasing sepakon Sri Naranata Bapa, pepareng kang nanak Bapa. Enak, Bapa. Rajuna, atanya kadang-kadang, enak-enak, Bapa. sira puja ama. Rantén ka kalangan kéwala pada yatna kalangan. Paparan telapak sirah lumakuaning kunang sayunan. Aneda rantén kadi kasadéra. Ida Ratu. Siaku asal ngantiang ira Juna payas maulat basang siaku. Kakénten. Kénkén jelék, kénkén jelema luwung, meleleh, misi colek dini, colek ditu, kepres dini, kepres ditu. Sampunang Ratu mawacana sapunika. Kaon becik sira luengan. Dugasé telun poyang. Nggih. Ajak ya ka bencingah. Ida yari natasan banyak ya nyarengin Ratu. Ya, ya. Nganteg di bencingah jeg ada dakocan. Dakocan dagang kopi cantik. Jeg sledek kén Arjuna makenyem misi makejit. Jeg nyongkok dagang. Tukang nyongkok siet dagang. Lah enceh ya pabrik. Ratu nak gong nyoman mriki nang kak napi kaya lanyaran gratis, gratis, gratis gajah ya Arjuna. Men Ratu nak ngenyem sing ada apa. Bin ngajan-ngajanan. Nggih. Jeg ada dagang bajang cenik, gading putih, gading alis nyeralit, ngantek kepelengan. Bin sledek kén Arjuna makenyem misi makejit, bin nyongkok dagang. Ratu nak gong nyoman, napi kaya mriki, mriki, laklak pikang, roti kembung, gratis, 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 ya. Basang saku ngluntap, ngluntap. Nganteg pah telu daya, nggih, ada dagang bajang langsing bangkiang cenik, jit gedé, kénkén terus gitar Spanyol. Kapamalun siaku makenyem nyedet misi makejit. Iratu, iya, iya, jeg nyongkok dagang. Siit, apa siit jemak batu nagih nimpung. Gelang tiang sesai sampun matur ring Ratu. Yan nganggurin nak bajang, yan ngelaliin nak bajang, pilih ngajak timpal nganggur. Wak gobo bocok dong ngajak nak bagus-bagus. Jerih gobo. Yén gobo ji lima dong ngajak nak ji dasa. Yén gobo ji lima kangguang dong ji telu, ji dua, ji besik. Yén gobo bocok kangguang né pécéng, né pérot, né bongol, né kipa, né malo-malo ajak lali. Ratu paling ganteng kénten. Ajum tu tiang jatuhnya nolih tu ah. Kayang Yati Drupadi. Oh, rabin Ratu di Jodiah Drupadi sané anggén Ratu rabi sareng lelima. Iya, iya. Sapunapi? Benengen siaku kan man gilir ngajak pulas. Oh, magilir niki, iya, iya. Oh, peteng né mangké Jodiah Raka, bénjangné Ratu, bénjang-bénjang arin-arin Ratu. Makana titiang ben pidan. Wah! Ini nawang man krétés sing kéné. Punapi? Benengen siaku kan man ngajak pulas giliran kuala. Nggih. Jam 1 peteng né mara ajak pulas. Jam 1 peteng né, yo, yo. Kija yari jeg pragat di malun TV, neng-neng TV tulén. Ben kehormatan tersanjung mutiara retak, lembut, sentuhan lembut, kain blek gitu. Siaku tengah nyadang budang bading subung ngerebut legu sing nontut. Oh, jam 1, jam 1 mara ajak pulas, jam 2 bo bangun orang ke peken no. Putri hapus aku mangajak pulas. Sampun, nah, sapunika. Yan titiang té ngemanahan rabin Ratu Ida Diah Drupadi anak luh luih. Dadi makana? Dija ada nak luh ngidang ngemaduin nak muani lelima. Becik antuk Ida ngayahné Ratu. Somah tiang jumah ngayah tiang ukud gén bemilih pun. Ten kelelima yén sampun sapunika. Jelé melah kaon becik kemulan pada masanding. Yén jelék negen tolih, cingakin melahné dija kel bakta wénten kénten. Wah, mangkana yogya tualé inggih. Lah sira mangkin lumaku, lah mangda sira tiba ané kudang saya wénten. Nggih, ya, ya. Ora tukaran sami ngiring tangkabang, tangkabang, gelintang, gelintang. Tan pawarnanin lampah gatinirang wateking panawa kabeh. Lumaku aning kudang sayudana tansah mipraya minang ratna tegese putrining sayudana. Antian nengakena. Rumukun kudang satu saja. Kawinur sita mangke tansah aning kunang sayudana. Warnanin, ora wijil serinane nira mayangkara risana kala ngancan wateking raksasa kabeh. Sawetaning sampun kerta semaya, sutanirang Kurupati Laksana Kumara wiprayatan maminang putranira. Iya tumarmaning wijil. Muang pula dawa caraganta, cerakan wong makerwa pekalaganta. Kéwala pada yadnya kita, atak wateking wadwa raksasa kabeh. Sawetaning sampun kerta semaya mangke. Kéwala pada yadnya, woja doh, woja bulan, woja semawa. Kéwala yadnya yadnya. Wonten Darma dumulanang seru. Raga Sang Sadu. Tan arta tan kamopi dunya tan yasa. Iya sakti sang sarjana dharma laksana brahma. Mangga. Jameleng. Jamané jani koné raosanga suba jaman Kali Yuga. Raosanga madan jaman édan. Heeh. Ciri-ciri jaman Kali Yuga, Ngut. Bener ciri-ciri jaman édan, Lem. Ané muani bobok gondrong. Ané luh ya macukur laki. Ané muani ya nganggon sumpel. Bener né luh ya macelana panjang. Mamula wani, mamula timun. Bener mamula waluh ya mamula salak. Ané muani ya kimud-kimud. Bener né luh ya galak-galak. Mangut. Wah. Gigis gedé dinun timpal. Jaman Kali banget. Bener jaman édan, Lem. Pipis ané nomor satu di gumi. Bener pipis ané number one of the one. Apa madan kéto? Ané nomor satu di dunia. Makejang anaké ngalih pipis. Makejang anaké ngulati pipis. Makejang anaké merihang pipis. Makejang anaké nyaratang pipis. Ulian liu ngelah pipis. Ulian liu ngelah pipis, Nanang Pocong dadi Pak Agus. Ulian tuara ngelah pipis. Ulian tuara ngelah pipis, Da Bagus bisa dadi pesuruh. To ciri jaman Kali Yuga. To ciri jaman édan. Mangut. Cang Melem. Sopir bémoné seneng suba kemprang-kempreng di urung apa lengun. Pis. Petaniné jangkeh bangkiang dicari ke dengdeng ai apa lengun. Pis. Pagi-pagi benar ramé di pasar apa lengun. Pis. Luh Putu sesai nginep di hotél apa lengun. Pis. Makejang anaké ngalih pipis. Makejang anaké ngalih pipis. Dadah, Bang. Mas Dewa. Ngelinyet, ngelinyet, ngelinyet. Iya, cuman gedé ngenang olék, nang olék, lejat-lejat gitu. Bes biki, Ci. Mogon misi nunggingin, mogon misi ngentut. Ngentut. Cai. Wis apa brut? Apa, eh? Entut cai wis apa brut? Yan wis. Panas basah. Yan brut. Tis basah. Ngetakorin si keramat, panas si basah tis kayak gini. Eh, jeneng nggih. Yang nyantem itis jadi lemah. Ulian Widi mula bebiki. Widi apa biki? Dija anu no kaka penyamangannya cai. Ya sing mula sagana Widi ewer tu. Joh kelus tidak kaka. Kelus ci kelus pacul. Ya kaka lain kelus kelus menak kayak gini. Ini agak ci majujuk menjalankan megang, ci jalan berangkat ci lalu deh. Bon ci pait makilit yang ken ceretai. Bon yang ceretai. Bon ci ceretai. Mangkuk bengu brak cakrak. Jelek tai ya. Tunyeng orang tai melah tai gitu nah. Iya, dona jelek tai ke raosne melah ne ija bau. Apa melah tai ya? Ya, apen tai, apen mangkuk, apen bengu, tai nak menak. Tai apa menak? Ye menak, tai mamelem suud masakit basang di WC, takon melem ken kurenan melem, beli Wayan, tai ba masiram, oh. Tai masiram, patut celana agung, lo. Tai masiram, oke. Tu melem manus sero celeng, tai masiram. Tai masiram, cakap bunyi, lain. Beli Wayan, tai ba manus, ada manus tai. Tai masiram, tai masiram. Eng, banci ngajum tain gitu. Tai masiram. Bukan enak, ai. Lan cangurin tu dode tain ne kene. Apin ya tai tu nah. Engken. Ya polos. Nyén polos? Tai é. Bedik munyin ia é. Nyén? Tai. Tukang kéto? Kuda rang Melem nyekjek tai. Tai kan uyut, Melem nyekjek, jeg rang uyut. Tai polos. Polos anu. Kleng tai bakal jejak tai nengil. Tai polos, mun tai polos. Orang polos ya. Da ja Melem cang lek kén tai. Tukang tai lek ci. Lek sanget cang nuju cang mentas di rulung tepuk cang tai malun cang minggir kén lek kén ya. Tai lek, tai lek, tai lek, tai lek, tai lek. Apa jeneng ci kéné? Ci taén masuluh di baju berak. Nyén? Cai. Matan ci ngidem, mata di guok é. Matan nyén di guok? Matan ci é. Apin di guok mata ujan-ujan sing tampias sampian. Matan Melem ngelik ja pelud kala puik. Mata apa puik? Tu puik tu selem ngledet kai kangin, kangin sik, kau sik, sik puik. Mata puik, mata puik munyi. Mata puik. Sing puik anu senyak bareng-bareng ya kangin sik, kau sik. Mata puik, mata puik munyi. Matan ci ngidem, bungut ci betén tu tipis ngering. Ada angin kulu bisa makeber bungut ci tu. Bas bebiki nangé bungut, yén betawa lakar cenik, nunggu siang ngono bungut. Yén kakong lah bungut reti dan jang bungut cuma kan apa bungut sing perangkas. Au. Paon ci. Bungut jagoan lakar. Bungut Melem malah lebih lakar. Pedalem lakar luung utang nyang ngono bungut. Nanti sedang ngemel bungut. Ah, pedih mayar ah. Aduh, nanti kaya ya sih. Iya. Jeneng lebih. Cetak ya gede. Iya. Ayo, nang jelek timpal lagi ada sana. Ning lanang jeneng ci jelek apa lanang? Sulian Bagus Melem renang. Ah, semua jelas. Semua jelas. Kata ada sing nomor cici menawa bisa, cing. Tuh, cang ajak Melem sih nak gambar hitam lawan putih, Melem bagus, cang burik. Acil mula doang, non kata ada sing nomor cici menawa bisa, cing. Tuh, nak pada jin matan Melem sengat, matan jasing. Klan raga sing dadi banyak jadi empal, dojo raga dadi manusa entik-entik ne kena rwa bene dong, klan rasa dakah mabuah dikih, i dikih mabuah dakah, kayun cenik bisa mabuah gede, kayun gede bisa mabuah cenik, Melem ganteng, cang bering. Acil mula doang, kata ada sing nomor cici menawa bisa, cing. Tuh, nak pada jin bawang Melem ngondong, bawang jasing. Nek kéngkén sira sekah bin atum bin anyuk sira kamu. Lan do yang cak timpal gede nando jelek timpal ngendore. Raos angoken ada setengah payuk perumpung misi berem. Apane berem yang perumpung pongak kene? Ye, apin jeneng cak jelek adone melah. Apane melah? Kena cak luung. Luung kéngkén? Menyamoken Melem. Modele? Iya nuju cang liwat di ruangan Melem é. Iya, diastun sing singgahan Melem cang singgah cang. Wireh cang inget menyamoken Melem. Anggap cang umah Melem tu umah cang tu. Bang itu wae cocok tu. Tuh, nuju cang singgah sing tanyen Melem cang nasi. Yang sebelah ya basang cang lain cang kepaon Melem. Jemak cang nasi Melem, pakas nasi Melem cang sangat sing basa-basi. Anggap cang nasi Melem nasi cang. Bang itu wae cocok. Tuh, bon. Nuju Melem sing jumah, kurenan Melem kan jumah. Tuh, cang sanget sing basa-basi, anggap cang kurenan Melem, kurenan cang. Dulu wong benjinanan. Nak maro nganggap. Dia, dia. Raga kéwa ya Melem. I Melem jiwa tinggi. Yén raga kan sing penting jiwa tinggi, pengetahuan harus tinggi, keterampilan harus punya banyak. Ya suba ngelah keterampilan khusus, ngoyong-ngoyong jumah bogai gitu. Klan Melem terkenal di banjar, orang bapak Wayan Gabeng Tanglus ya. Getar aja kalau sing mereka gaé apa begitu. Ya di banjar ini ya, ya terkenal ngerasa sakit, ya bongol. Kala ningeh gitu. Model sakit ya, sakit bongol ningeh gitu. Yén ada nak ngedum gaé, bongol. Ada nak ngedum pis, ningeh. Bongol ningeh ya. Amalem. wénten karya sané kelima, wénten tiang Guru Satu Mawa Jana. Guru tiang. Napi wénten karya sané kelima, wénten tiang Guru Satu Mawa Jana. Guru tiang. Jana. Wataksananing wadwa raksasa kabéh, angamit kunang swaja karya. Sawitaning sampun dauh mangké, sudadirang Kurupati bipraya minang putrin Ratna Daging. Patut. Duaning mangkin sampun pawilangan pasti perjanjian sampun tepat. Dinané mangkin putran Ida Sang Duryudana, Ratuning Sugih di Astinapura, rauh pacang minang putrin Ratu Sayang Ida Dyah Ratna Daging. Yogya patut, Ratna panggih. Oh, patih, patih, menyang, dang, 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 dang. Surya. Patih, patih. Pirang dina lawas kunang kang latri. Ngawas sesamat luwir cetaking tawang. Midar-midar panglayang dadi hukum amapalayang. Ceraka tawalén paricerakaning ulun Puakala Kanta. Inggih titiang Ratu, titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa. Dadi tanpa warnané lampah sirang Dananjaya. Muang kata yata rantenku prasama méh sampun prapta ané ngancakin jagat sayunan. Gegelisan pamargin Ratu kairing antuk titiang yata semeton-semeton Ratu sami. Sampun Ratu rauh kaliki ring jagat sané mawasta Sayudana. Iya, iya, patut Ratu. Dadi katun ngebek raksasa jaga-jaga. Iya, ca mangamit kunang sarawara, tansah ngamit kunang yadnya, Ratu. Inggih. Déwa Ratu raksasané pasliwer wénten majaga, ngaba begawan wénten ngias masang pénjor, nganyelet blakas pangiris tetaleng tetempék, tuh Déwa Ratu meriah jagat niki. Iya, iya. Minab uning Ratuné mriki, I Ratu pacang rauh maminang saking Indraprastha, boya sapunika. Iya, iya, Tuan. Kéwanten mangkin sapuniki. Titiang anggén Ratu pareken tua, toya satmaka nanging Ratu sampun matangi, saksat nasikin segala. Kaliang paran, I Ratu mriki rauh pacang maminang, I Ratu ten uning ring sapunapi warnan yata swabawan calon mantun Ratu Ida Dyah Ratna Takisi. Mangda sampunang sesenggaken beli kucit madah karung, nganteg jumah kucit butuhan bakal abong. Mangda sampunang sel. Mangké ngiring sané lebseb ka taman, nak luh-luh biasané taman, ngiring rika selah sané cén mawasta Dyah Ratna Takisi, yan jegég durusan yan botok kan mulih. Di Indraprastha ten kuangan apil nu kita-kita. Bah, yén nak anu salida mangkana ngiring-ngiring slip-slipan, slip-slipan, aduh. Tanpa warnané, lampah ira pariwaran ira Dyah Ratna Takisi. Ori sabda kala, lumakunan-kunan mudiana. Sarana. Ngiring sapamargi Ida, Batara Siwa lan Hyang Ida Dyah Ratna Tangisi. Lan Ida, uningayang titiang ring soré kabeh pura wénten gamelan Badung. Déwa Ratu. Nah, gluh, gluh, hadirin makejang-kejang dam-damang nu canang pamayasané. Swadarmaning raga ngowang jero, kita suba bih, Déwa Ratu. Ratu Batara Sunan titiang palungguh Cokor I Déwa. Durusang medal titiang wang jero Ratu sampun siaga nyanggra sing pamujil palungguh Cokor I Déwa. Oh iya. Paliwara tuh Ratu titiang. Apa winayaning ulun mangkin? Duh. Sapunapi mangkin antuk Cokor I Déwa mapikayun? Kakang Sang Parta Suta. Ring endi, ring endi kalagata menawi malu lawan rantem tebih Déwa Ratu. Dong beli agung Sang Bima dija beli malinggih, usak minab beli lali beli kendiang. Menawi malupa lawan ikang semayaning kunang pameleman. Duh Ratu, sapengsah beli ratu ring semayan beli ngrika ring pameleman. Luwiring manis madu drawa, paliwara yan ring asa-asa. Manis kemudian manah Ratu, kapikayun antuk Cokor I Déwa. Nika mawinan Ratu nyerahang raga. Iya, iya. Yang mangke kadiang parang, ojar ikang jana kabeh. Yan uning panjak sapunapi bakal pangopet panjake, ngopet Ratu. Iya, iya. Uruk ikang panegara paliwara, sangkaning ulun, Ratu. Ngiring wilah-wilah kang Ratu, mapikayun sampun Ratu sungsut. Mriki mulan minaksan cipta karang, Palungguh Cokor I Déwa. Paliwara titiang Ratu, dadi ada wong laki péndah dateng nah bagas kena, dong wénten anak wani sios nang rauh Ratu mriki. Durusang Ratu ngarajani di bagian jang natasan. Yan mangkana sadéra, sadéra durusang mriki ring balé. Bengong Ratu. Man. Man. sandal suba magenit, tondén kenal raga suba genit. Masa bo bawang bin tamusin, bo tawang bin tan ruhin. Yén tawang tiang raga, da tan ruh tiang. Beli sing ada lén parekan Ida Sang Bima nia uli Penawa beli. Undang jero wayan iki. Mana? Wiratu, nak riki nika ring sayudana. Makejang nika bajang-bajange nyamatan. Parek Ida Sang Bima nia nak bagus macedut, tekan raga jeg mulus nika selem ragae. Tuh jelék pegado suwe. Man. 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 Nah, punapi raga nyoman-nyoman, nak kéngkén kita, nak kéngkén budi, ya? Tuh. Man. Caket beli, Man. Ning lanang caket napi? Tuh. Man. Jero wayan kena sakit bebai niki. Saking suwé makedel tanah. Manyarata. Joge manis. Madamar langit Ratu Hyang. Bulan-bulanan yo menanti. Sampian pasal dong gelisih. Mawayang kadang pitresnan Ratu. Titiang ngabdi madon jaka. Makaronan ngiring yadi. Roko biru. Napi punika? Sane mentul tunas titiang. Yah, Cetong Dewa Ratu, pongah juari raga ngomong keto ken tiang. Sulung kena malu raga de banyu berek, raga nak pantes nangon tiang pekak bener raga. Dong pongah juari raga ngremes anak bajang uri sidil maklepit. Ya kene tuan raga pipi maplui badang sengah. Bok uban potongan bongkok mapangsangan gegecil dongok pangsangan raga, oi. Dong pongah juari raga ngremes tiang bajang uri sini. Wih, Jero Wayan, yan raga sing ngidang nang kita raga mai mulih umah tiang, dadong tiang jumah nak prai. Lo tiang nyama kita. Selih raga bakal menek nak lo, menek nunang Jero Wayan, nung layang-layang, nejit tiang ngomong, nejit tiang ngomong. Wih, kan, tukang layang ngopi malu. Yang pada mendep yang diolas tuh. Lak jengah tiang. Tumben jani tiang merasa kene roang-roang ngretus sing masuk tanah nyen tiang betel. ngadiang paran. Napi ngadiang paran? Né wau panggih tiang panyeroan Ida Dyah Lengkap Isi. Kadi apa? Tuh, Ratu, tombén tiang nepuk nak jegég kéné. Jeg ten lak tiang ngaku jeg I love you mendadak tiang rajuk. Iseng lemes tiang. Kadi apa? Piring apa kayang bulun matan tiang katih ubat abité. Lak jengah tiang nglemesen Madonna ten kéweh, Ratu. Kita pernah ketemu, ten ja tiang nglemesen gambar nipuné. Peluk nengil, kecup nengil, kénten niki kan PM, pait makilit niki. Né mangkin yan Ratu ledang ring déwék titiang. Saking alit ben tiang ngembang Ratu kanti duur kadi mangkin bin kal ngelah calon mantu antuk baktin tiang. Tiang nak uning ring Ratu tosen Sang Hyang Semara, Semara munggul ring anggan Ratu. Duaning punika Ratu, tunas kidik lengis colék, aduh. Wong édan kita kadung tiang buduh sama Ratu, lelaki cinta ditolak, dukun bergerak, aduh. Tunas kidik, aduh. Yan tunggu sama kadu sida. Minta sana. Sida tuh tunas kidik, aduh. Ya tuh, inggih, inggih. Sampun, sampun. Aduh, malih kidik, aduh. Pang betul-betul melet, aduh. Ya tuh, inggih, inggih. Sampun, sampun. Oh, makin malu lén asal tuh. Pamit tuh sepasang rusa di mabuk asmara. Wong édan kita. Iya, kénten Déwa Ratu beli putu, beli putu. Uling pitung dina ben tiang nyambangan beli putu, beli putu nak luas kija. Tekan teka jani melena sajan, semita tolih tiang beli putu, tolih tiang, tolih tiang, tolih tiang. Polon pomelet nasi. Tahu rasa di kau brengsek. Sing lak tiang aku yén montor tiang nepuk anak muani, sabab beli putu nepuk tiang putih gading kuning langsat jangjang lanyar. Melet, melet. Dong tolih tiang beli putu, tolih tiang, tolih tiang. Yén beli putu sing nyak nyuang tiang ada sebab tiang bakal mati ngantung awak beli putu. Jangan, Man. Jangan kau siksa dirimu, Man. Kanda mentul-mentul cinta sama kamu, Man. Kala kangguang beli tua kéné. Dong nyén orang raga tua. Yén sing nak bajang pécéng bongol buta. Tuh melet panak napa. Nyaman, yén saja kéto cara satuan Nyoman kén beli. Kéwala pangidih beli kén Nyoman saja. Saja kéngkén. Pang nyak wahya diatmika sekala niskala. Kéngkén di munyi pang kéto di pepineh. Da Nyoman ngaba pepineh lunga para, pang da Nyoman raosang nak luh campah, nak luh plintat-plintut. Masa déwék tiang jero wayang, né jani Nyoman pang nawang. Panekan beliné mai beli nak ngiring Ida Sang Pandawa. Ajin Ida Sang Bimunyu. Tetujoné mula bakal maminang sesuunan Nyoman Ida Dyah Latna Takiti. Tuh jero wayang sedeng melah. Ida Seduh Agung Istri nak lemah penceng menangis di kamar di pemereman, ngajap-ngajap rakan Ida. Nah, nah, tunggu. Sedeng tunggu matur muring Ida mau calon matuan Ida karo maminang. Masa déwék tiang jero wayang. Nah, nah, mau. Orang tuh ngiring.